Абон Сӕрибардзинады проспектыл ацыди акци «Случайный вальс» зӕгъгӕ номимӕ. Арӕзт ӕрцыд Сталинграды уӕлахиз 75 азы кадӕн. Акци у ӕппӕтуӕрӕсеон. Нӕ республикӕйы йӕ сарӕзтой Адӕмон фронты фӕсивӕдон хайад. Баххуыс сын кодтой Хӕххон аграрон университеты студенттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг скъоладзауты змӕлд. Фӕсивӕд проспекты дыууӕ раны Ленины номыл фӕзыл ӕмӕ сӕйраг парчы сарӕзтой музыкалон флешмоб. Флешмобтӕ байхъуыстой зындгонд композитор Марк Фраткины фыст мелодимӕ ӕмӕ акафыдысты вальс. Кафты руаджы хӕстон цаутӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ хуыдтой цӕрджыты дӕр. Ацы хӕстон зарӕг равзӕрстой уымӕн, ӕмӕ йемӕ баст у цымыдисаг цау. Фраткинӕн ӕй ныффыссын кодта офицер, хӕстон тӕхӕг Василий Васильев. Йӕ зӕрдӕ дардта, цы чызгимӕ базонгӕ хӕсты рӕстӕг, уый йӕ кӕй фехъусдзӕн ӕмӕ йӕ кӕй ссардзӕн. Мадзалы сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн Сталинграды цы тугкалӕн хӕст цыд, уый сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад фидар кӕнын. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыди нӕ республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ дӕр. 75 азы размӕ Сталинграды нӕ фсад фӕуӕлахиз сты немыцыл ӕмӕ уым архайдтой не мзӕххонтӕ 5 000-мӕ ӕввахсӕй. Йе хъыгагӕн дзы ӕртӕсӕдӕйон уым сӕ фӕмардысты ӕмӕ уый хъуыды кӕнынц кӕддӕриддӕр.